Naibaga oras Ilocos at tuyan di paulo dagiti damdamag ditoy Press Corps. Ti paulo dagiti damdamag ditoy Press Corps. Prinsipe ken prinsesa iti Sabah, Malaysia, bimisita iti probinsya. National Thanksgiving Celebration ti kinasanto ni Saint Pedro Calungsod. Naaramid. Bonifacio Day, sinelebraran ti Ili Akawayan. Sin-tax, revenue measure, tax sa tax, manipod ken ni Senator Chis Escudero. Public market iti Ilia Santa Maria, Rimanyag. Tricycle ken motorsiklo, nagdinumpar. Resulta iti provincial meet, Amwen. Ti detalye na iti damdamag. Bimisita di Ciudad Avigan ti prinsesa ken prinsipe ti Sabah, Malaysia. Because of agay, dahil tatin balikas ti prinsesa ang makaigapo ti kaadana ditoy. Kastamitan nga inapressure na ti kinapintas ti Ciudad Avigan. The exclusive report ni Press Corps, Chris Alicante. Eksklusibo nakasango ken nakinistorya ti news team tagkabsat a Prince Amir Shohor Kiram ken Princess Taj Mahal pen Kiram Delgado ang naggapu pelaing ti Sabah, Malaysia ken kasangsang petlaing dagitoy di kalman. Numan pay pudno ang naggapuday ti Malaysia mamati kay kading addadara dagitoy a Filipino. Numan pay makunkunada a Sultanate of Sulu Air City Sabah saan na may libak kadakwada ti kina Filipino da ta makasauda ken makaawat dagitoy ti Tagalog. Iti panagkipatpatang kadakwada naibingay mi ti prinsesa ti kasasaad sa jay ken no kasano met ti biag na kasmay sa a prinsesa, may sa ditoy ti awag da kenkwana a rebel princess. Oh well, my parents are from Zamboanga and Hulosulu. My mom is one of the heirs of Sabah, Malaysia. So we're from Sultanate of Sulu. We own Sabah, the specific island, but there are 9 heirs, and we also have this Sultan, Datu, Dayang, Pangyan, and stuff. So it's by hierarchy. I'm a rebel princess. I can be as normal as you guys want me to be, and I can be as crazy as you guys want it to be, but I'm just a typical girl next door. Kasama diti prinsipe pinadayawan na dagiti Filipino nang runa ka dagiti Ilocano iti kinasaya at kan kinaragsak dagiti kalinlin na yan na bay ti kadda na dito'y probinsya. Gusto ko yung lugar nyo kasi tahimik dito at walang gulo at saka maganda yung mga pakikisama ng mga tao dito. Yun lang po. Maraming salamat. Inayon na pengawan meta niya may nagagara dahil kaadada ditoy. No di ka tumeda kitaan ken pasyaren ti kinapintas ti probinsya nga Ilocos ken nang telmet ti mensahe dagiti kabsat a prinsipe ken prinsesa. A guy. Before, but not anymore. So, that's it. I don't know how to speak in Ilocano. I only know ayatin. That's it. Chris Alicante, Core TV News. Sang-sang kamay sa dagiti sumagbabanuan na asawaan na lalaki ang nagparada iti Ili Akawayan kas paset ti selebrasyon ti Bonifacio Day. Nawagan da ito yakas I Love My Wife Parade. Ti report ti Press Corps, Ryan Pardo. Nagparada dagiti kalalakyan iti Ili Akawayan, Ilocosur. Akas panagselebrar da iti anibersaryo ni Andres Bonifacio. Akas sarita dagiti kaadwan, itamet lang aldaw dagiti under ti asasawa da. Iti dayto nga ganwa ket talo tawen nga ubraen dan. Ita nga tawen ket addaan iti tema nga I Love My Wife. 3 years na dito yan nya. Ti damo nga celebration mi awan angaw-angaw la ditoy idi, ag-angaw kami ditoy. Di ko na adan na kay suggest nga takumame Andres Bonifacio Day celebration tayo ko na daso nga alang road ko na so nga nag-conceptualize kami ket digito iti ko na nga road nga dito iti aldaw ni Andres Bonifacio nga hero tayo ket isumet iti kasla panang celebrar dagitoy magigiting na mga asawa ng mga misis iso dagiti ko na panunot tayo nga isumet iti panagparada dagiti lalaki nga ipakita damit at ilabda tadi kita asawa da tidak tingal daw so nga kasjay iti nangrugrugyanan na apanaw ti ragsak dagiti nakabuya iti daytoy aparada gapuanan ti pagpakita da iti ubraen iti maysa nga babae iti uneg iti balay wenno pagtaingan akas iti panagluto panaglaba panagdalusan ken da dumapay.
Kaya napintas nga ron, so nga urin alanal tutang nga nagbuya. Game da every year it's improving. Nya so nga idi damo bain-bainda, hindi damo nga tawen nagbain-bainda. Ngem tatan makita damet nga ti ragsak dagiti tao met nga makakita ata. Ikan tay met ti ragragsak dagiti misis tayo, misis da, ken dagiti agbuya met kanyada. So nga baw na ti dagiti kalalakihan ti kawayan. Ma'am, pinagbada yun ni Mr. T. Well, nadami. I love my wife na. Datan nilikodan niyo. Apal ospite-elect ni Mayor Jeremy Golard, idin ta makita na dagiti nagpartisipante. Even before, di ba, before nga nangrugi kami dito kawayan ket pagsasaomet detan, hindi ba? So naki-ride on kami laing, kumbaga naki-ride on kami today. Actually, it is one way of celebrating Andres Bonifacio Day. For us, this is how we celebrate it. Kasi nga DJ ko na nga dagito kalalakihan iti kawayan ket makitan talaga nga lalaki data handa nga mabain wenno handa nga ibain kumaday di kastoy nga pasamak talaga nga totoong lalaki sila naman. So si Andres Bonifacio hero nga natin, di ba? So it's one way of celebrating Andres Bonifacio Day. Ryan Pardo, Core TV News. Iti sa bali nga damag, ita nga aldaw ti National Thanksgiving Day para kay ni San Pedro Calungsod. Ni San Pedro Calungsod, ket isu ti may kadwa nga santo a Pilipino. Naaramid daytoy sa J South Road Properties, Cebu City. At iti report ni Press Corps, Lerly Munag. Kalaksidan iti panang celebrar tayo iti Bonifacio Day iti Pilipinas. Maaramid pa iti Grand Thanksgiving Celebration iti Archdiocese of Cebu iti kinasanto ni San Pedro Calungsod. Daytoy ket babaen iti inisyatibo ken bannog dagiti individual ken organisasyon nga nagsakripisyo ken nagidaton iti oras na ken resources da para iti daytoy nga selebrasyon. Naaramid iti Thanksgiving ceremony sa the Cathedral of St. Patrick. Ano sa dinno dito iti ayan ti kayong estatwa ni San Pedro Calungsod. May palagip nga ni San Pedro Calungsod ket may nga Catholic Filipino migrant, sakristan ken missionary catechist nga nakalakam iti religious persecution ken martyrdom sa Jiguam para iti missionary work na iti 1672. Ni San Pedro Calungsod iti may kadwa a santo nga Pilipino, kalaksidan ken ni San Lorenzo Ruiz. Lerly Bunag, Core TV News. Padaanan digiti sumarunuan na para nga damdama dito'y Press Corps. Syntax, Revenue Measure, Tax sa Tex, manipod ken ni Senator Chis Escudero. Public Market iti Ilia Santa Maria, Rimanyag. Tricycle ken motorsiklo, nagdinumpar. Resulta iti provincial meet, Amwen. Dagita ken dadumapay, amwen ti panagsubliti. Press Corps.